douce, les produits de notre époque. Voilà tout. Chacun de nous a ses défauts, ses qualités, c'est la loi commune. Mais qu'importe ce que nous sommes, si notre œuvre est grande et nous couvre de sa lumière, il ne s'agit pas de nous, mais de ce qui restera pour l'humanité quand nous aurons disparu. Nul ne peut être loué de ce qu'il fait, puisqu'il le fait parce que cela lui plaît. Il n'y a pas d'héroïsme, puisque on est empoigné par la grandeur de l'œuvre à accomplir. Le vent qui soufflait dans ma vieille ruine, les vieillards qui m'ont élevé. L'incroyable liberté de mon enfance. Les légendes, les bribes de science braconnées un peu partout. Tout cela devait m'ouvrir l'oreille à toutes les harmonies. L'esprit à toutes les lueurs et le cœur à l'amour et la haine. Tout s'est confondu dans un seul chant, dans un seul rêve, dans un seul amour.
Michel meurt le 9 janvier 1905 à Marseille, à l'âge de 75 ans. Un cortège de plus de 120 000 personnes